Ubadis parsing rani ublawa jingtip lingbak RTI halor ke jingthali ki kamsor kar ki badai banthung ulala bakidan hadu shiajar news pa southali ki kamsor kar ki balaj ki bom pathung briu hadu menta yagani ulaya thu ha ke jelang bakinong tho khubor hasilong press club ha ka shipho tarik urim phang arja arpuar Menta pada ngale biang ke RTI habaro department apa mekalia tigidon department ro gibang klem padai ko south santali department Menta gini kepala yo menta nga wara ga report api menta bagi paiba kintip habaro department dilak tuas kan teli te habakhen ga total jing lak tuas bro khoi kapoi khat news pa pra post khat news pa pra post Namun kong water resources department kalai chispa rapulai teli kabar ka directorate of statistics kalai chispa lai pulai teli kabalai ka directorate of horticulture kalai lai puai teli directorate of agriculture lai san teli nanda kasai an water conservation kalai aspa ar phunru teli mo kasai an water conservation aspa ar phunru teli Nanta ka Directorate of Commerce and Industries kala jadu chispa khalai teli. Ka Directorate jong Printing and Stationery kala jadu chispa sau phu prateli. Nanta po Directorate of Sport kala tang lai phu teli. Tiga ba khambuan ka deka ka da kapus balai ka deka po health department. Tiba buan yang padio ka health department. Is kasir yang padio ye. Ti tang yui department kala idu san spa sau pinyo. Tiga ni kan perkali ka daw ayu tang balong aspen i menta nang ni sepat kan budien ni jing kali kalong bala kaspus kala hadu kan ne kan news pa pra tang git pot bayo ti kormen gadi benda ye gin swa ba election ne gumta de ka kormen kala san kala basakta barakam le ye apo isnem na kala jonga ngala ban ai PL po ko menta ka interest jongki khna tinga shu apo kumbang i ba long iba kanik sorkang i pos ketrian kan ale kloin om tu meneng awar setrian iba tu ki kontrak kan lagi ben brio su kita tu residen tu badan besom tu tiga pau bakla khot fresh kusmen tinga iba sorkar ngi ka le sya i kam bade benle tiga ya kan ka ba yo mentaro kan ab mentas sinem i sorkar rim su tu kan yela dero election ajan rim su tu da kam le da jon maka da kam le aro mur hadian ngala benle da ka PIL pokot kamsuk da PIL